Ni qo 3308101, kei na 3308102. Tukuna ga mai vei Babu. Qo na rokete, na yaca ni rokete, ni kacabote na rokete qo, ena vaqo na kena rorogo. Kerekere Michael, vakabibi ratou mai na yasayasa vaka-Ra, Malolo, all the island that side. Baleta na gauna ni ratou Diwali different time, New Year, ratou levu na hotel a vakacabote rokete, right, but kini? Yeah. Make it that kind sound, the one in the hotel kind, right, but kini? Example, example, example. Like, bad! Raica, baleta kacabote tale ga nomudou stereo. Bad! Right, that kind, right, but kini? Bad, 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 bad! Right, but kini? Yeah, yeah. Me vaya, right, but kini? Me kaukauwa, me kaukauwa. Me strong is kaukauwa. Strong is kaukauwa, vei gauna me kemudou, me kila, kila. Sa vura lako mai so na strong is kaukauwa. Okay, okay, so na qiri qo, vakavudara vaka. Ia, ni bula. Ni bula. Ni bula vinaka. O cei keirau veitalanoa? O Tai Nausori. O cei? O Tai, Tai Nausori. O Tai mai Nausori. O Tai nomu friend. Are, Tai, baap re baap. Kaise, brother? Kaise, bhaiya? Yadra, yadra, noqu friend. Yadra, sa qiri tiko na noa, se dau a curu rawa noqu phone, man. Ha? A sega ni curu rawa nona phone. Sa qiri tiko na noa, na nona phone sa sega ni curu mai vei iko. Vosa ga, engage, engage, engage. Segai, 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 segai. Engage ga, ni. Segai, time, baleta na levu ni kacabote ena pataka, keitou sega ni rogoca nomu call, re? Are, ba, levu mosi uluna, re. Are, koya vata ni gunu na Panadol, se mosi na uluna. Okay, Tai, na cava nomuni naba ni talevoni, Tai? 8440447. 844? 0447. 0447. Okay, na rokete cava sa na kacabote ena mataka nikua, Tai? Vei gauna Tai qiri mai, vei sa na talevoni. Woodpecker. Woodpecker, woodpecker. Are, woodpecker, Tai. Sa koya vata ni koni me koya ga ni kacabote vei iko. Dua na tamata duatani qo, Tai, vinaka, vinaka, vinaka. Ba, bre, ba. Rorogo ni kacabote ni rokete qo na woodpecker. Ia. Qo dua na taka, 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 bad, re. Sa koya vata ni, o cei tale qo? Dua tale qo, dua tale qo. Ni bula kemuni? E, bula vinaka re. Bula vinaka, o cei keirau veitalanoa qo? O le ga Jimbo, e? O cei? Jimbo. Jimbo, Jimbo. Oh, okay. Cava nomuni naba ni talevoni, Jimbo? 8352510. 835? 2510. Yadra, Jimbo. Kaise ho, right, e? Right, Jimbo, pa, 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 where you make it a call from, re? Are, call from the western, na? Bahut garam idhar na. हाँ, बहुत गरम उधर, right, but ना, और सब कैसे चले उधर, भाई? अरे बाबू, हाँ, बहुत बोलो। जुलूम। बहुत जुलूम ga o iko, iko re. अरे तुम जुलूम है। Sa, ko iko sa via lako yani next week. Kedaru rawa ni sota vakalailai gunu ni gauna ko iko sa out. हाँ, अरे। Sa, right, but, right, but. बहुत expensive हो गया रे। Are, kaise expensive? Ko na mamaqi kemudou takataka na hotel, ko na mamaqi tiko re. Are, sa rau voli na yasi, soli ko iko nikua na, nikua na sa totoka ga na yasi na price. Right, but, re, right, but. Acha, ko but ni, ko volia na, kua ni volia ni, voli na yaga yasi, sera ni gauna voli na pataka, right, but kini. Ke ko cakava na pataka vinaka, ko na wintaka $500, right, but kini. Right, but. Ne, ne, ne. Okay, okay, Jimbo. Jimbo. Oh, Jimbo, okay. Na rokete cava sa na kacabote ena mataka nikua? Qo na Nawa wala rokete re. Ha? Nawa wala rokete. Qori na ka rokete dau laukana? Na, qo na China rokete qo. Oh, acha, acha, acha. Fast, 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 fast. Bai mataqali ka India rokete, China rokete na? Ha. Ia. Ia. Qo na fast part na era na, qo sa totoka qo. Cava qori re? Dua tale, dua tale, Jimbo. Ba. Ba. Vinaka, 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 Jimbo. Sa via rogoca tale, dua tale na rokete? Alright, dua tale qo, dua tale qo. Ni bula kemuni? Io, bula. Bula, o cei keirau veitalanoa? O Filipe. Filipe, cava nomu naba ni talevoni, Filipe? Yadra, Filipe. Yadra, yadra, Babu. Ko iko vaka step school nikua, re? 803. 803. 7593. 7593. Okay. Mai Bingo. Yasawa. Ba! Yawa, ko iko na sega ni lako lai vuli, Filipe? Sega, se bera na 8. Oh, acha, acha, acha. Timing, timing na gone gona, vinaka, vinaka. Ia. Okay, rokete cava, rokete cava sa na kacabote nikua, Filipe? Pop. Io, pop. Okay, lako. Wai, lei. Vinaka, vinaka. One more time, Filipe, one more time. One more time. Vinaka, vinaka beka. Raica, Maikeli, roto. Qiri sara mai Yasawa. Koya o se bera vadua me lako Yasawa, Maikeli. Kerekere. Io. Ke bera ni voda ni soma noqu bodaboda me lako Yasawa. Kerekere na Tui Lawa, kerekere. Ia. Okay, okay. Dua tale qo, dua tale qo. Ni bula, kemuni? Bula, Maikeli. Bula, bula. O cei keirau veitalanoa? Bibiana. Wele, na noqu rosi daulomani. Wele, Bibiana, veigauna ko iko sa muri tiko yau re. Kina me sota na makere nona kena gunti vinaka. Rai no anjine ha. Okay, rokete cava sa na kacabote mataka nikua, Bibiana? Awesome Blast. Ai? Kece na rokete sa kila tiko na yacana, this lady, re? Fountain Blast, Fountain Blast. Oh, ko na muna na Mountain Blast, na baka na Powerade, qori. Io, okay. Awesome, awesome tupe. Ai? Awesome Blast. Oh, Awesome Blast. Oh, Awesome Blast. Blast ga ko iko re, Bibiana. Ko iko na blast levu re. Okay, okay. Oh, kacabote mada na Awesome Blast. Vacava, vacava, dua tale? Are, Bibiana, one more time, baby. Hit me, baby, one more time. Boom. Ai, lei. The thing hit you, na? Man, sa mosi na noqu mata ni uto re. Vinaka vakalevu sara na qiri tiko mai na mataka nikua. Vinaka, vinaka. Namaka tale tiko na iwase ni gauna ni vakatawa vata kei Maria Solomone. Qai tukuna mai kina na yaca ni rokete o na vakacabotetaka vata kei na kena rorogo. Ena volia tiko na nomuni rokete ni Diwali ena yabaki oqo o Niranjan's, we are with you all the way. That's right. Nikua mataka lailai ko, Miss Babu sa caka tiko na roti i vale, vata kei na kari tuna re. Oi, sa kemudrau via kana? Io, io, tiko. Ke, sega, kemudrau via kana, lako nomudou vale. Lako lai vasaga kari tuna i vale, ha. Na tarotaro. Keitou na kaiviti. Time sa ko iko sureta e dua, time ko iko sa via kana, ia lako mai vale, na? Ko iko time ko iko sa suretaki rau, ko qai tukuna tale kei rau kana vale. Are ko sa taroga, kemudrau sa via kana, kemudrau tukuna io, ko tukuna leu, lako lai kana nomudou vale. Are, it's very, very simple, that kind re. What else you people want, Michael, and to pay? Right, but asa ko, but ne ke na baleta ko busy nikua. Ba ko sa lako na that place, sa caka tiko na volleyball na gauna qo. Na lako mai overseas team kece re. Ko na good business there, levu na girls, sa dara tiko na tight kana uniform and play the volleyball, Michael. Oi, kena, oi, na. O iko lai sara volleyball, se lai vakasaravi ira tiko na, okay. Mara taka business re, ko se taka noqu business. Okay, Vodafone Arena, na, oi, sa na, lako mai team kece mai vavalagi, yadra vinaka, ratou sa lako mai overseas, New Zealand, Kia ora. Cook Islands, kia ora, maroi, tapoi, lapo, lapo, bapa ni bapa ka kece. Right, but kini. Ia, ia. Ana, yadra bula ka kece, ratou sa qito na team ni Viti. Sa raica? Ko iko sa vosa, ko iko sa lako sara na volleyball, ko iko qai sarava tiko na lewa. That is the reason. Ko yau vata na Tupe, that's why we don't want to take you to big places like Malolo, Yasawa. Yasawa, because ko iko sa lako i ke, ko iko sa sega ni gajigaji na hotel, ko iko raica tale, dua tale na ka, right? Right, but now just like what Mugabe say, na? Ko iko lako rai sara volleyball, raica tiko na lewa, dara tiko na uniform ni volleyball, very, very tight, na? Ko iko volia dua na volleyball uniform, soli vei na watina, dara, na? Qito volleyball tu ga i vale, right? Dua na volleyball vinaka qori, na, ma Tupe. Acha, Michael, Tupe, ko tadra na bogi, re? Tadra? Io. Dua na tadra, ko tadrataki kemudrau. Oi. Na cava sa tadraki rau? Vosota, dua na mata, na siga kemudrau lako, sa tiko kei noqu friend na karua na Atu, na? Io. Tukuna, na tamata, rau na tamata qo na gauna sara ga qo, rau sa tukuna adult beach mai na Malolo Island. Io. Sa tiko na adult beach kea, plantation, Michael. Io. E? Io. Ko noqu tadra, mataka lailai, kemudrau sa yadra, kemudrau sa luvawale, kemudrau sa cici tiko na nuku, re. Io. Io. Oti ga kemudrau lako dua na kona i kea, kemudrau cuva somu tu, cuva somu, kemudrau tekiduru, kemudrau masu, masu, masu. Io, keirau dau masu. E? Io. Mai na Malolo, oti ga kemudrau lesu tale mai na room, re. Sa qai dua tadra bui. Kemudrau sa tukuna ka dina, kemudrau lako i kea, lako na Adult Beach. Sa tiko na Adult Beach, but sa sega i cici na nuku keirau. A cava kemudrau cici kina? Tukuna, ia na noqu tadra, ko au tadra. Maybe my dream make it come true, right? Right, kina. Ia. Ko sa via kila ka cava kemudrau raica na Adult Beach, Tupe, kerekere? Sa keirau sigi bata, bata. Sa raica tiko Adult Beach, sa davo tiko na kaivalagi, sa dara tiko na sulu. Na taba ko batataka vei au ko na lewa. Taba, taba. Are ko na Tupe ko sa taba vata kei dua na lewa. Oh, qo i ke. Raica, raica, kemudrau, raica, raica. A, rauta, rauta. Tobo na tamata qo sa tobo, raica. Tamata kece yadra vinaka sa vakarorogo tiko na on qo. Na Viti FM 92.2. Tamata, rau na tamata qo sa gade mai na Adult Beach mai na Malolo Island. Vinaka, vinaka, Michael. Me donu tu nomu tadra. Donu sara ga re. Ko iko lako na hotel, ko iko na raica kece na ka qo. Ko ratou kaivalagi, they like our beach. They like the sunshine. Na? Ko ratou sa davo tiko na beach chair and everything. Keitou sa lako ga, raica, keitou lako. Lako, ko iko sa lako i ka, raica tu vaqo. Titi tu na weli. That's the reason why we don't want to take you to those kind of hotel. Ko iko sa raica na, sa kaila mai na waqa, me tou sa lesu mai. Ko iko sa raica na gone yalewa kaivalagi sa time sa davo na beach vaqo. Ko iko na weli sa rawa lako i tuba. Sega, i kerekere ko na dara na sunglass, but kei dua na mouth guard, right? Aja me kua ni lako mai na weli, right? But kina. Vinaka, vinaka, Michael, ko sa via tadra na gauna lako mai na siga, the hot sun. But kei na nice, beautiful beaches. A cava kina na tamata kece sa luva kece na sulu? Why, Michael? Why, Michael? No, because their country is very cold. Oh, acha, acha. Ko sa lako mai Australia, sa lako mai England, Germany. Ko ratou very hard to see the sunlight. So that means you take off the clothes, na? They take off the clothes. Acha. Keitou tale ga Viti me vaya, na? Lako mai cakacaka, luva wale tu, better than a good sun outside. Right, but kini. Me mai cakacaka kemudrau sa potu mai cakacaka. Sila kemudrau, e. Keitou sa cakacaka tiko na office, sa raica na hot sun i tuba. Lako tuba qai luva na tarausese, luva na sote. Right, but. Baleta sa batabata last month, ko sa katakata, keitou sa luva wale tu, davo tu na car park i liu. Right, but kini. Just like the tourist. Right, but kini, na Tupe? Just like the tourist. Qai tukuna na boso, "Ei, sa cakava ko iko?" Baleta the sun is good for the make it the skin look nice, right, but kini. And it's very, very hot. So we take off all our clothes. Right, but kini. Just like the tourist. We people never say anything to the tourist. So what about us? Right, but kini, na Tupe? Acha, okay, Babu.